chicas, hoy os traemos el Tornado Kick, una patada devastadora para usar en combate, una patada que necesita mucho entrenamiento para poder conectarla, ¿vale? Porque lo primero que tenemos que hacer es, se coloca, ¿vale? Un poquito más para atrás, ahí, y debemos con la pierna trasera hacer un engaño, saltar, ¿vale? Muy bien, como veis no es nada fácil, repito, levanto, giro, levanto la otra y aquí salto. Voy a hacerla rápido para que lo veáis. 1, 2, 3.